Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Bulih ngaku Sima Tawil ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 14 Jun 2021. Batang berita, sepenyampau 11,468 iku tauka 92.4% ari 12,412 peranak Pelilih Dalat udah ngerejister nama ngambi tuchuk vaksin COVID-19. Menteri Pengintu Pengelikun Pengelantang Komuniti Orang Indu Ruang Bilik enggau Pemansang Nembiak Mit ti mega Kaban Kunsil Negeri Adun Dalat, Datuk Seri Fatimah Abdullah madah, kerejasama ari semua patut bisi dikena nentuka sida ke empai ngerejister nama nya bela ngerejister nama diri ngambi vaksin. Kalangan yang hadir di sini um, bertanya sama ada mereka uh, tahu uh, tentang uh, jiran tetangga yang belum berdaftar. Katanya memang ada yang belum mendaftar sebab ada uh, perasaan takut. Dia kata takut nanti bila sudah divaksin akan uh, mati. Jadi uh, kita katakan ya uh, uh, kita bekerjasama uh, beritahu mana yang belum mendaftar itu bahawa proses vaksinasi ini adalah proses uh, selamat ya, untuk uh, dan ianya akan melindungi, insya-Allah, uh, melindungi mereka daripada COVID-19 ini ya. Maya diranda Ukas udah ke ngabas pengawal meri vaksin ba Stadium Perpaduan Dalat kena hari 6 tu tadi yang ngarap ke pengawal meri vaksin ungkup mensia mayuh di Dalat ditembuk ke bulan Ogos tu. Tuai Koordinator Palan Meri Vaksin PPV Stadium Perpaduan Dalat, Dr. Nur Syahida, maya dirandau madah program seharinya digulu 560 ikut penerima. Okay, untuk hari ini 12 hari bulan 6, uh, kita ada seramai 560 uh, penerima vaksin. Uh, fasa 2 lah, uh, which is uh, warga emas dan juga golongan uh, yang ada komorbid lah. Okay. Uh, setakat ni so far berjalan dengan lancar. Program ni berjalan selama seminggu daripada start daripada hari ini lah. Bab program nangkan kenya, Dato' Seri Fatimah menghabisi nyuak ke pemberi RM10,200 ngagai sidak ketasa angus di Kampung Telian Ulu Muka. Bantunya yang kaum belanja dikena berbeli ke ramu tau ke nyauk berbayar suat rumah. Penusah kenuntung busang sebiliknya di Padah Kenyadi kena 10 Jun tu tadi. Sidak sebilik menghabisi terima bantu ari UPS Pengintu Pengelantang Mensia Mayuh Sitak Muka. Ketegal saru ngau jam di Kangau ngambil vaksin, PPV Bak Dewan Dato' Permaisuri Permai Jaya di Miri balak sekut kemari. Menteri Kemegai Komiti Penyangga Penusah Sita JPBB Miri, Dato' Lee Kim Shin Mada, penusah tu megaknya di ketegal bisiknya datai kelalu tumu ari jam ke udah ditetap ke Bak Mai Sejahtera. Maya dirandau udah ke ngabas PPV-nya kemari, ia megak minta UPS Pengerai Malaysia KKM Miri berandau ngau UPS berkawal dikena mutar penanggul sentang jam ke ditetap ngambil vaksinnya nengah aplikasi My Sejahtera. Bab perkara bukai, Datuk Lee ti megak Menteri Perengkah Pengangkut Sarawak, madah ke sida dekat berandau ngau KKM ngambil ke ulih ngemanah ke agi atur pengawal bak PPV-nya. Nambah kenyak, ku ia, ia minta UPS Kerja Raya JKR nambah ke perengkah guna bak PPV Dewan Dato' Permaisuri Permai Jayanya ngambil ngelantang ke mensia mayuh ke datai kelimpah nentu ke atur Operation Standard SOP semampai dititih ke. Agi bab berita vaksin COVID-19. Alai 200 ikut mensia mayuh di Lingga, ngau seduku udah datai ngambil tucuk vaksin bak PPV UPS Pelilih Mit Lingga kena hari 6 tu tadi. Pegawai Pengerai Klinik Lingga, Dr. Nazia Afros, maya dirandau ngenatai kejakut terima kasih ngagai semua kebelak ngemujur ke program sarinya. Terima kasih pada pihak-pihak yang terlibat, pihak daripada kawas, eh, daripada kebahagiaan kesihatan, APM, sukarelawan, pejabat kecil daerah Lingga dan juga polis uh, untuk melancarkan program ini. Program ini akan berlangsung hari ini sehingga 16 hari bulan 6 2021. Kelimpah harinya, sidak kudah nerima vaksin madah kediri berasai lantang ati ketegal serat tu sidak ndak ibu nurun ke pasar bertucuk vaksin. Uh, saya mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada pihak kerajaan Negeri Sarawak yang telah Uh, menjalankan vaksin itu uh, secepat mungkin dan pada semua warga Sarawak, ambillah vaksin uh, untuk menjaga diri kita dan orang-orang yang kita sayang. Pada belia yang di luar sana jangan takut untuk ambil vaksin ini kerana ia akan menjaga anda sampai bila-bila. Saya ucapkan terima kasih kepada Kerajaan Sarawak. Terima kasih CM Abang Jo dan tidak lupa YB kami di situ YB Simoy. Lindung diri, lindung semua. Saya pesan kepada penduduk kampung semua jangan takut mengambil vaksin. Itu semua kebaikan bagi kita kampung semua. Nampung isi berita, Menteri Muda Perengka Pengangkut Sarawak, Kemuga Adun Mambong, Datuk Dr. Jerip Susil udah menjadi ke pengawal nyuak ke bantu barang pemakai Sarawak Kusayang bak Dewan Serbaguna Kampung Seratau kena hari 5 tu tadi. Bantunya dekat di Sadung ngagai 481 ruang bilik KIR di Kampung Seratau ngau Kampung Permas. Yang megak bisi datai ngabas pengawal nyadung bantunya renggat pelilih mit pedawan tim mungkur 5,126 KAR hari 50 buah genturung peniau. Tuai kaum Kampung Seratau Patrick Munai, maya tu merik jaku terima kasih ngagai Perintah Sarawak ke udah numbuh ke program bantunya dikena ngelempung ke agi tatiang belanja rakyat maya atur mindah betagang PKP di Terit ke. Ucapan terima kasih kepada Yang Berhormat Dato' Dr. Jerip Susil dan juga jentera-jentera parti dan juga kaki tangan dari pejabat daerah kecil Pedawan kerana telah menghulurkan bakul makanan untuk semua penduduk Kampung Seratau pada tahun ini, lebih lagi dalam masa MCO ini, PKP. Berita diteruskan ngau pegawai Adun Simunjan Aula Dris dah datang nyuak ke bantu kesebakang ngagai semua tuai genturung peniau di zon Rangguan hari 6 tu tadi. Zon Ranggawan nyadi endur ke penudi bantunya disadu ngagai KAR Badun Simunjan. Tuai PBV Zon Ranggawan, Rafendi Arifin Mada, bantunya mujur disadu ngagai 830 buah rumah. Hari ini adalah hari yang terakhir perhantaran untuk kawasan Dun N25 Simunjan yang berakhir di Zon 4 Rengawan, di mana di Zon 4 Rengawan seramai 10 buah kampung dan untuk bakul makanan sebanyak 830 bakul makanan yang akan diagihkan kepada setiap rumah pada hari terakhir pada hari ini. Guntur Pediau kudah nerima bantu serak ke penduduk itu ianya Kampung Rangkang, Kampung Tanjung Kelaso, Kampung Sungai Putin, Kampung Ranggawan, Kampung Sungai Bundung, Kampung Terasi Ulu, Kampung Terasi Iban, Kampung Senangi, Kampung Sungai Buluh, Kampung Sebuyo Ensenge, Iban, ngau Kampung Terasi Cina. Sidak kenerima bantunya di Randau belah meri terima kasih ngagai pemberi hari Perintah Sarawaknya. Jadi ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada Kerajaan Negeri Sarawak yang dipimpin oleh Yang Amat Berhormat Datuk Patinggi Dr. Abang Johari bin Abang Jofiq dan tak lupa juga kepada Yang Berhormat Cik Ola bin Idris Adun 25 Simunjan dan kepada mereka-mereka yang terlibat di dalam pengagihan bantuan Sarawak Kusayang. Jadi kami merakamkan jutaan terima kasih. Moga-moga bantuan ini dapat meringankan beban mereka yang terjejas oleh COVID-19 ini. Saya mengucapkan terima kasih dan saya akhirkan kata saya, saya bersyukur kepada semua kerajaan GPS dapat membantu makanan yang diberi oleh kerajaan. Sekian, terima kasih. Mewakili seluruh penduduk kampung Terasi ini mengucapkan kepada kerajaan negeri, terutama sekali kerajaan GPS kerana telah memberi sumbangan berupa makanan semasa PKP ini. Dan terima kasih juga kepada Yang Berhormat YB Ola di atas kerjasama dan sumbangan yang beliau berikan untuk penduduk di sekitar kawasan N25 ini. Di Semunjan, 295 buah rumah bak zon Sungai Apin bela udah nerima bantau ke sebaka kena hari 6 tu tadi. Kenturung peniau ke disadung pemberinya baka di Ayan Ketuk. Pemeri nya disuaka ngagai Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK, ti ngarika mensia mayuh ba dia. Tuai raban menua enggau genturung pendiau maya dirandau ngarika peranak sida ngenataika jaku terima kasih ngagai pementas Perintah Sarawak ke udah meri sida bantu maya PKP tu. Kami mewakili penduduk Kampung Patung Melayu berterima kasih kepada Kerajaan Negeri dan YBN 25 Semunjan atas sumbangan makanan dalam tempoh PKP ini. Mewakili penduduk Kampung Sungai Apin mengucapkan ribuan terima kasih pada rombongan YB dan Kerajaan Negeri Sarawak kerana sudi memberi bekalan makanan untuk menampung dalam keadaan PKP di Sarawak. Adun Simunjan Aula Dris ke bela bisi datai nyuaka bantu nya madahka diri berasai lantang ati meda pengawa nyadung bantu bejalai enggau mujur. Ngalih ngagai berita Covid 19. Sarawak kemari ngerikodka 544 kes positif baru Covid 19. Alai ari penyampau nya 304 tauka 55.88% ditemu nyadi di Kuching, Bintulu, Sibu, Miri enggau Saratok. Nitihka penerang media Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak, enggau nya semua penyampau kes diatu manggai ngagai 55,443 kes. Pelilih menua ti ngerikodka kes baru nya baka diayanka tu. Nambahka nya, Pelilih Saratok mega bebali nyadi ari zon kuning ngagai zon mirah. Lima iti kes naban ke nyawa mega diripotka nyadi lalu nambahka semua penyampau kes diatu manggai ngagai 351 iku. Penerang media mega madahka nadai kluster baru diripotka nyadi lalu mengkang agi bisi 82 iti kluster di negeri tu. JPBN Sarawak bela netapka pemutus baka diayanka tu. Naka tu dulu edisi kali hari begulai ngaku Sima Tawil enggau bala kru buletin. Berita ke silik agi tu dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.